Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas addalat ta ti Masakbayan Radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa. Ti istorya tayo, istorya mo met kabsat. Ti Masakbayan. Umay kamanganan iho, na isaganan nilita ti armusar mo. Mangan ka pa, isakbay amapan ka iti opisina yo. Agidantan niya agar mo sar mama. Nagkape ako iho, alahamangan kalatan. Saan na mabalin mama? Saan kanto man niya agar mo sar? Amangan nagsakit kay tikas tangar aramidam. Di na ka di pagdanagan. At daaklaan mo't dito balay. Anytime amabisinak, mabalin ko ti agpaluto ka nilita iti kayat ko akanan. Rumbang laang mama. Diyak kaya't niya agsakit ka. Wan gayam iho. Death anniversary ni Papa Minton Domingo. Mapantantoy di sementeryo. Of course mama. Talaga di yung malipatan ti death anniversary day di papa. Talagang aging gait ha. Ipatpatagyo iti kastaunay day di papa. Ay ayatag unay ni Papa iho. Kasmat laang itinalaos apan ang ipatagkukan ka. Napanagknagaklay ta mama. Nakita kiti panagdakkel ko tinalaos sa panang ipatagyo iti tunggal maysa. Oray no kastyak. Pangaasim iho, di mon ituloy ti kayat mo nga ibaga. Basta mapantantoy di sementeryo inton Domingo. Hi. Good morning. Good morning. Dandani ka nala daw ita kunak no saan ka sumrag. Traffic ngamin. Kan talaga medyo naladaw ka nagkapoy di balay. Amumutan ni mama. As usual, pinilit na ka nag-breakfast san ka di? Wan nga rod. Kanin palagip na ti death anniversary day di papa inton Domingo. Masapol amapan kami kano di sementeryo. Talaga sana makaliplipat ni mama man niya. Love na ni Papa maging gaita. Wan nga rod. Ado na taon din na palabas. Ngam, makita lata tinalao sa panang ipatag na iti day di papa. Naggasat matanday di Papam? Talaga. Oray kas di ti inaramid na. Patpat ganlat na ni mama. Aday ta ka manan. Payamon day jay. Saan to pa yan na pampanunutan ni mamam day dyan na pasamak? Kat day tati dayawag unay ka ni mama. Nalaos ti kinamartir na. Edi, numalagip ko ti sitwasyon mi. Mas asyanak ka ni mama. Nangruna no adadag iti okasyon na saan na makaawid day di papa. Tabi si kampay edi iti trabaho na. Lester. Marikrik nak ti kinaliday ni mama. Ngam di na pulos impakita ka parik na kanyak. So nga itataawanan day ti papa. Siya kung timang sulnit iti amin ang nagkurangan na ka ni mama. Ipaay ko ti amin na pagragsakan ni mama. Aging gaas si bibiyag pa'y. Hello, Manong. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta kayo, Nagina? Nabayagajak nakaawag ta amamutan. At damat na ito apo kumiingas asikasuan mi ditawi. Mailiwak nga roden kada kayo, Manong. Kaano nga'y agbakasyon kayo ditoy? O may kayo matagpasyara? Isungat nga'y mawag akadin ko da kaya't kumatagbakasyon. Hanggang sana makaumay ni Pagmao da busy da kadagiti kagayim na. Ato di project organisasyon da. Talaga nga active pa ilaang ni Manang agigayta. Well, isa pa'y bayaklas damat din ata isun ti pagliwliwan na. Kumusta nga ni Lester? Adamot na talgad at trabaho na, Manong. Ay, nasayat nga ron ano kasta. Apay, di pa'y ka di mga sawa.
Jack man amo manong. Adamot nobya na ngem agpadadaan na nga to ti arapaap na. Iso nga agtrabaho dapay kano. Di na saya at nga ron no kasta. Pakumusta am tunga ron, Alata, ihawag kun taw, no kaano ang makabakasyonak dita. Uwan manong, basta pakaamuan na kami, tapno makapagsagana kami mo't ditoy. Imawag ni Tito Ronald, Mama? Wen, iho, kumusta ka kano? Damdamahagan na ano nangasawa ka kanon. Anyang iti ko na yun, Mama. Ay di imbaga ka dinak maibati. Iso di mo pa'y kayat ti mga asawa. Punungot, Mama. Apay, kaskari na nga ibatik ta idol ko. Idol? Anya ko mati pang idol am kanya anak ko. Tiki na singpot mo, Mama. Tiki naman nakaawat mo. Kanti pa nang ipatag mo kada kami iti day di papa. Awan umasping iti day jay, Mama. Ay, sika talaga. Ang mga noong ito kano agbakasyon ni uncle mo ditoy. Mailiw kano nga minan ka data. Di ka na sayat, Mama. Tapno agbanding kayo mat nga gabsat. Wan nga rod, makapailiw mo ta talaga ni uncle mo. Umawag to kano, no kaano nga umay. Okay, Mama. Agbabanding tayong to atalo. Martir ni Mama, dayta tinaimula iti panunot ko bayat ti panagdakkel ko manang Emmy. Gapo iti naimatangak a sitwasyon da iti day di papa. Iso nga iti dimmakelak, ingkarik iti bagik nga ipaay ko amin a pagragsakan ni Mama. Panawon meten tapno isumot ti maipangpangruna. Nalabit aday ta ti makagapo, iso asa anak anang asawa adagos. Adamat no biyak manang ngem kayat ko ang maimatangan na no kasano ti panangilala ken panangipatag ko iti inak. Masaksakitanak ngamin tunggal mapampanunot ko no apay ada kami a pamilyana ti kasla aglimlimos iti oras na. Apay nga daado ti gundaway a kaadda na iti sidong ti may kadwa a pamilyana. Naimbaglaangan manang taadda ni Tito Ronald ti kakaiso na akabsat ni Mama. Nasingpet ni Tito Ronald kanyak. Iso ti nagserbi nga amak, kadagidigun daway nga awan iti danami, day di papa. Mama, imawag ka din ni Tito Ronald? Wen iho, inton sumaruno ka no a Domingo ti ay na. Magagaran nga rudan a makakita kan ka. Ora siyakmat, Mama. Nabayag mo't nga minasana nagbakbakasyon dito ayanta. Sana bale, tama ipapas nanto ti iliw na apaman na makadanon ditoy. Ay, masapul apadalos ko dyan may sasilid, tapno iso ti pagturugan na. Sayang. Apay nga iso lang ito may agbakasyon. Ay, amomatan ni titam nga ami, kanayon abisi day jay, ta-active una iti women's organization da. Sa bagay, nasayat mo't kidi da dya pagliwliwan na. Ta-retired dakit nga rodan nagpadpada ka ni Tito Ronald. Imbaga, taadadagitay apo ko da liwliwada. Ay, siyak ngay nga ta. Ha? Bakit ako ngam awan pa'y apo ko? Ni,
Apay mama, kaya't man ang mga sawaak, naumakan kanyak. Adda ka mo tan, iti umno nga edad anak ko. Anya pa'y nga minter aramidan nyo kaniya. Apay adi kayo pa'y lagsimpa. Madanon to lataday ta mama. Siyak pa lang ta si kaswem. Ang mga nasikanto ti mauma, inton ipaayan ka iti ado nga apo ko. Ay na, ay pagayat ko launay dayta iho. Ha? Ur-urayak dayta ka nito. Nagadumutan dayto inorder mo akananta. Kasla mabisin ka unay Nagado ngamin di trabaho tayo iti opisina. Kasla nabambanog ako unay. Iso nga'y papastaman ti mangan ita. Nagpakada ka kadikan ni mamam, amarabyan ka nga agawid. Wen, imbagakan ko anay itaya sa anda ko ni elak kami di pangrabii. Ta ag-dinner ta iterwar. Oh, apay nga gisisam ka. Kas ano, malagip ko ti saritaan mi itay ken ni mama. Anya day jay? May pangkapitian niya. Ay na, iya. Agana ta na madaan ni tapo ko. Anya kano pa lang tararamidan ta. Apay kano adita pa lang agkasar. Ni tita talaga. Apay, excited nga agawir iti apo ko na. Uwan nga rod, umapal ngamin iti kabsat na. Ado ngamin ng tapo ko da Tito Ronald J. Davao. Kasta? Tikayat ko ngamin, hindi nagkalay sa ta. Kabalay tantulat ta ni mama. Diyak kaya tamaya dayo kanyak. Amo mo tinagdalanan mi adwa. Kaslay tapay lang nga makaliplipat itipan nakapukaw day di papa. Adakan ka, no day tanto ti kayat mama pasamak. Nasingpat ni tita, kat kayat ko launay ang makabalay inton madandanon ti aldaw. Kumusta kayon nga ading? Nasaya at matmanong, kumusta nga iti biyahem? Ayos smart. Medyo na ikaw aklang ata na bayag atyak nagbakbakasyon dito. Amumutin ti lumakay. Naimbag nga rudmanong, tanapanunot mo ti imay ita. Mailiw mo kan ni Lester. Ay wag. Ayan na ngay. Aldapay, di trabaho na. Wan manong, ngam agawid ton inton madamdama. Inyawag ko nga midkan ko nga itatisangpet mo. Hala, kailiw kumutin na dyan nga ubeng. Madamdama laeng adanton. Maragsakan lakit di makakita kan ka. Kasino kumamot ti saan na mailiw iti ubeng inaw-awir ko tunggal andaak ditaw. Ita, baron at talaga. Sige, aginana ka pa'y nga rudmanong. Tagpaisaganak iti merienda kanilita. Madamdama tayo basit amang rabii. Naimbag na nakasangpot kayong tito. Apay ata kayo lang ngay. Ay ta, amumutan ni ikit mo. Kanayo na busy. Iso nga yung bati kon Kumusta kan ihaw? Nasayat mo tito. Kaasi ti Diyos. Adamot din na talaga da trabaho. Isang oras kasano, may paay ko aminin akayat kong ipaay ka ni mama. Maragsa ka na at makal ka na saya at ng anak. Nga oray kaya rigan na nga may sa ni mamam anang padakkel kan ka. Tito, amo ka na rigat ti dumakkel asaan mo akaden na ti amam.
Adukat nga ron ti panawon na iti sabali a pamilya na. Nabayag a panawan sa akon to na aklon ti nagbalin a kasasaad ni mamam. Ado a panang babalaw ti nalakam na gapo iti panakirelasyon na iti daydi papam. Ha? Apay ni mama ti babalawon da. Rumbang ko maamasyan da ka ni mama. Gapo ta iso ti asawa. Ngam impalubos na nga ado ti panawon day di papa iti babae na. Ay, Lester, nahustuan kan iti edad, Barok. Amo ka maawata mo ti amin. Nabayag a panawon nga inlimod ni mamam kan ka ti amin. Gapo ta di na kayat a masakitan ka. Anya ti kayat yu asawan dito? Anya ti inlimod kanyak ni mama? Lester, kaanakan, saan ada kayo ti legal a pamilya day di papam? Adan pamilya day di papam, sakbay ang nakirelasyon ken kuana ni mamam. Anya? Saan? Saan na pudno day tangay bagbagam tito? Da kami ti legal a pamilya day di papa. Gaputa day tatiin mula ni mamam iti panunot mo sipod kinaubing mo. Day tati songbat ti saludsod mo. No apay nga intultulok ni mamam nga ado ti panawon ni papam iti sabale a pamilya na. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti dayta na amuak manang Emmy. Manipod kinaubing ko, ado asaludsod ti timpuar iti panunot ko, gapu iti makitkitak akasasaad mi nga agina. Adapay panawan a kinagurak day di papa, gapu tada kami ti agparparang amay kadwa pamilyana iti kasjay nga araramidan na. Unfair ni papa kinunkunak iti bagiik. Ngam gapo iti asik ka ni mama, kanti makitkitak a kinamartir na, linipat ko ti amin a marikriknak kan ni papa. Nakarkaroket di nga impatag ko ni mama, gapo iti nalaos nga asik kan kuana. Ngam gapo iti naamuak a kinapudno iti kabsat ni mama, kasla napukaw anamin pinsan ti kinataok manang. Kasla nagbalin nga awan serbina ti kinataok, gapu takaslan na isipat kanyak ti kinapudno, asyak gayam ti anak itirwar. Pudno ka di timbaga kanyak ni Tito Ronald, mama. Lester, Sumbatan nak, mama. Pudno ka di asan adata ti legal a pamilya day di papa. Asyak, kat anak lang itirwar. pakawanan na kiho. Jakim pudno kan kati amin. Gaputa jak kayat nga ay ayam ti bagim. Kanjak kayat akaguranak nga inam. Kat anya iti panagkunayo ti marikrik na kita. Ipagarupyo ka di amaragsa ka na kiti naamwak. At idulok nga inak tinabayag a panawan. Kat may sagayam akabit. Ama. Asya kat may sa bastardo. Anak iturwar. Anak ko. All my life, mama. All my life. Impatig kay di kastaunay. Kaputama siya na kita aramidan kan kaday ti papa.
Rinaam kay ti kastaunay. Inkagupak ti nagturpos. Tapno ipanakal na nga anak mo. Kantap no may paay ko ti amin na saan na naipaikan ka na di papa. Gamita. Itata na sumpatan ng ti amin na saludsud ko manipod kinaubing ko. Nagsakit mama. Isumat lagaya makaslada tataglimlim mo si ti panawan na di papa. Isumat lagay may di pimusay katitayan ti may sa pamilya na tinakay masayagan na. Awan kayam karbangan takan kwa na. Awan karbangan tagaputa may sa kagaya makabit. Nagsakit na ito alawak, mama. Kaslamar mo lang makitibain. Kapuiti na ito yan amang. Lester, anak. Apay nagita maleta nga imot mo. Pumanawak diti balay. Gapot atunggal makitkita kayo. May palpalagip kanyak. Nanya di pudno kinatao. Saan, iho? Pangaasim. Di na ko mapanawan. Pakawanan na ko may ti panagulbod ko kan ka. Damagak man, mama. Nadyak na amuan ti kinapudno. Aginggat ka na apanggap mo nga ilimod kanyak ti amin. Aginggat tong palbiag. Magmagnaak iti kalsada kat katawaan dakdag iti tattao. Tasyak kat anak ti may sa ababaya dandanin ang rakrak ti may sa pamilya. Anak ko. Tigayam rumbang nga inidolok. Kat tipod nung asawa day di papa. Taisot nagpabusoy. Di nakapulos rin ni Ribok nga ore amo na nga ad-anak yu iti day di papa. Anak ko, saan ka di pa nga umdas timparik na ka pa nang ipatagkan ka? Siyak, tinangpundo ka dagiti nagkurkuragan day di papamkan ka. Katgapo iti day ta? Namnamaan niyo ang malipatak ti panangilimod yu iti pudno akin na taok. Saan namang punas dagitang inaramid yu ti agdadata akinapudno. Ang may sak a bastardo. Pasensya kayo, mama. Ngamjak maaklon na iti anamwak. Iso kasayaatan na pumanaw ako iti na ito'y abalay. Di mo ay ayan tabagim, Lester. Sana rumbang amabain ka. Gapo iti naamuam a kinataom. Ngam nakababay na talaga iya. Nang runay ti pamilyam. Anyalangan ti ibagada. Na maamuan da may saka bastardo. Sigurado asan da ko na kaya't para kan ka. Saan aday ti basaran? Iti panagbalin mo anasaya at nga asawa. Kan ama dagiti agbalin tong anak ta. No kasta, sana nagbaliw ti panagayat mo kanyak. Itilaksid ti naamuam a kinatahok. Lester, awan basol mo iti napasamak. Nagbalin ka laang abunga ti maysa na pudno nga ayat. Itilaksid ti kalaysa. Iso adi mo ko makagura ti inam iti naamuam a kinapudno. Iya. Amok no kasano ti panagayat mo kani mamam. Amok asan apulos anapunas dayta iti pusom. Apaya panunutam ti ibaga ti sabali a tao. Agyaman kakit di, ta itilaksid ti kasjay a kasasaad ti ayan ayat da. Kat saan naka pinagpanunutan iti dakas ni mamam. Impas ngay naka, uray amuna adakkel apakaibabainan ti sangwan na.
Dayta ti pakakitaan tinapod no apanagayat da iti tunggal maysa. Iso nga agamiris ka, Lester. Dakkel abasol iti Diyos dagiti insawang mo kan ni mamam. Patpat gan nakaunay ni mamam. Iso na aramid na tinagilimod kan ka. Ay ayatan ka, Lester. Kadyak kayat amapukaw ti respetom iti inam. Ni Tito Ronald man tumawawag. Apay nga ta. Song batak. Hello, Tito? Nakaawag kayo man. Lester, di mamam, intaray mi dito ospital. Kalata na talimu daw itay, ije balayaw. Anya? Diyos ko. Kumusta ni Mama, Tito? Matamatam-tamingan dagiti doktor. O sige, umaya kitamot lang dito ospital. Tito, anya tinapasamak ka ni Mama? Kalat, anatali mo daw itay, eje balayaw. Manipod ngamin pimanaw ka, kanayon na ngagpopopok iti silidla. Di na pa yan kaya't timangan. Isa madanagan una yan kankwana ni Lita, ababaw na niyaw. Tito, naimbaglaangan ata, jak pa'y nagdiretso ang nag-awid, manipod iti balay ti kompadrek. Agpakada ako makankwana. Kamkas jay matan ti jarna na sang putak. Sangit asangit. Kayat na kanon ti matay. Saan dito? Diyak itulok na dadaka sa mapasamak ka ni Mama. Diyak lakit di mapakawan ti bagik. No dadaka sa mapasamak kan kuana. Lester, pang-asim tamaawatam kuma. Kan pakawanam ti inam. I'm sorry, Tito. Basol ko ti amin. Diyak nalapdan ti bagik anagisawang kadagit agkakasakit abalikas ken kuana. Sapay la ko mata mapakawanak ni Mama. Mala. Inkakasarita ti doktor. Amuam no anyan ti kasasaad ni Mama. Mama, ada akon. Siyak na ito'y. Ni Lester. Ti anak mo amang ipatpatagunay kan ka. I'm sorry, Mama. Pagbabawyak itinakana tinaaramid ko. Ipatpatag ka unay, Mama. Amo ka na sakit para kan kadagitin sawang ko iti kalabas. Ngam nagbabawya ka amin ng tagachay. Ita, naka-amiris akon. Maawat akon. No apa nagilimad, kan nakulbot ka kanyak. No apay, ngayon limad mo ti may papanitipod na kinataok. Diyak pulo sinikkan patag dagiti sakripisyo kan rigrigat mo ng padakal kanyak. Malipo din pas ngayon. Nagrigat ti sitwasyon mo iti, Mama. Ngam pulo sa di mo yung pangrik na kanyak dayta. Aging gayta tanatangal akon. Pakawalit na, Mama. Diyos ko.
Pagimbagam ko matinag. Ikari kasulnitak ti amin na nagpasulak kan kuwana. Kaya't ko pa yung makadanlan ni Mama. Diyos ko. Pang-aasim tayo kan nagkumapay ti may sagon daway. Tapno mapanak nagkakan ni Mama tinalaw sa panang ipatagkawan kuwana. Kasyan lang, Diyos ko. Tulungan ni Mama. Rinik na unay ni Mama ti panangpanaw ko kankwa naman ng Emmy. Aklunag nga agin innagaw ti gura ken asik ken ni Mama, idi ingkeddeng ko ti pumanaw. Ngem idi nalawlawagan ti panunot ko, babaan iti kaayan ayat ko, isumeten ti pannaka-ospital ni Mama. Napalalo ti babawik manang, nang runaket siyak ti makagapo iti pannaka-ospital na. Diyak maaklon no pumusay ni Mama, asyak ti makagapo. Diyak mapakawan ti bagik manang. Dimawat ak iti pamakawan ka ni Mama, ken nagkararagak iti Diyos, nga ikanak pay iti may sa agundaway, tapno makadenak pay ni Mama. Ket dinangeg ti Diyos ti kararag ko manang. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apan naka-confine ni Mama iti ospital, naiyawid min iti balay. Ket manipod idi, siya kon amismo ti mangmon-monitor iti salunat na. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkalaysa kami matten ken ni iya. Ti kaayan ayat ko asaan apulos asimuko kadagidi panawen anakullaapan ti panunot ko. Ita, dua kami namang tartaripato ka ni Mama. Kat iti mabiit, ipas ngay nanton ti umuna nga apo ko ni Mama, anabayagan at tinartarigagayan na. Amok anakarkaron ton amaragsakan ni Mama, inton addan apo ko na. Sapay kuma, tanakaibati iti adal, ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Lester. Lester, pagayam ko, amok ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag, nang runak at maipapanday to'y iti relasyon ti maysa nga anak, ken ti inana. Maragsakanak, tanasapapay kat nakaamiris kan pagayam ko, kat linipat mon anamin pinsan tigura, akala at latan at timpuar iti barukong mo, apaman anaamuam ti kinapudno, maipapan kan ni Mamam. Amok ang mabayag pa'y apanawan ti panagdanayo kan ni Mamam, kastamot ti pamilyam, basta buyugam akanayon iti kararag ti anyaman nga aramidam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y program. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen ti rigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalat ta tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama.
Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Adamanan dagiti lalaki ang nakapaltog kakagayam ni tatang. Masansanan niyo may daliti balay mi. Anya nga tati pagsasaritaan da kada tatang. Ha? Tiyakmat kay tagmarang mangitayan da. Nga ura at da dita dagiti dadakkel ko. Tanakababayin. Kan may saan arumba nga makisampita wakit saritaan dagiti natatalngan. Iso dito yaklatan. Madamdama akton nga umasidag ka dagiti dadakkel ko. Saan labas tagagayem mi ka ni tatang mo, dagiti nagtagipaltog a lalaki nga ibagbag ang anak ko. Kakadwa mi at talaga ida, kagrupo mi. Ha? Kagrupo yo? Wen anak ko, agkakadwa kami iti may nga ideolohiya. Agkakabsat kami iti panirigan. Kang runaan ti amin, sang-sang kamaysa kami amang ilaban iti karbengan dagiti babasit kan mailupit-lupit nga umili. Ngam apay nga dapaltog da. Kan oray ni tatang, nasiputak iti na minsan nga dadaldalusan na paltog. Ha? Iso ka di nga damot la paltog ni tatang. JR anak, ubing ka pa'y unay. Ado pa iti banag adi mo maawatan. Iso pa nga asim, tadi kalat ako managtagtagare. Aguli magkalatan, takas iti nakunakon. Ado pa iti di mo maawatan. Ngam ka sana maawatak ti amin, no di mo't sungbatan dagiti sa lutsut ko, nanang. JR anak. Kaya't ka maawatan ti amin, nanang. Iso ngagdamdamagak. Iso asanda kumakaungat mga siyo. Kaya't ko lang nga maawatan ti amin. Narigat pa'y lang nga ilawlawag kan ka ti amin, anak ko. Tanaganus pa'y laang ti panunot mo. Saanan, nanang? Amo kunti mapaspasamak. Amok akal kalabanan datatang dagiti soldado. Ha? Isasong batan nyo kumadagiti sa lutsut ko. Tapno maawatak ti amin. Kasayaatan mo't lang na songbatam na anyaman ti saludsudan ni JR. Nga maawatan na nga tantikas diyan na ganus pa'y laang nga edad na. Saan nga agdamag da ijay no di na maawatan dagiti mapaspasamag. Pedreng. Kadauyan nga ibagbaga ti kaadwan. Ano agdamag dagiti ubeng. Masapol asumbatan tapno malawlawagan da iti anyaman na kayat da maamuan. Ay... Iso ano agdamag ni JR. Ibagam tagpaiso. Nasaysaya atan nga ubing pailaeng. Amunan no anya ti ideolohiya nga ilablaban tayaw. Tapa mo na magteng na titawon na sa nga polo katdwa. Mangrugimot nga agsanay tapno agbali na kameng tayaw. Sige, matungpal day takayat mo mapasamak, Pedreng. Sigurado ang maragsakan dagiti kakadwa tayaw. Nang runa dagiti commander no maamuan da nga itapay lang nga agtawon iti walo ti anak ta. Kat sansanayan tan nga agbalin to akas kada tayo. Maragsakan dalakit de, solidad.
ilablaban ti grupo ya kaya't yu ako mapangak to, nanang. Ti grupo tayo, ti mangilablaban iti karbangan dagiti umili, kontra kadagiti abusado a kapitalista anak ko. Kadagiti mangiruruman a nakapwesto iti gobyerno. Nanang? Itapay laeng JR, mas hapon la maamuamon ti amin, maipapan iti grupo a nakaikapangan mi iti amam. Kastamutan kanimanong mo. Adan do matan paltog ko, nanang? Ay, tapno adan to aramatem amang salaknib kadagiti mairuruman. Sige, nanang, kayat ko dayta. Salaknibak to dagiti may lupit-lupit. Diyak ngamin kaya't ngagbaligi dagiti managdaktakas. Rumbang laeng JR. Iso nga itapay laeng, masapol ang mairwam kan iti kas, iti ar-aramiden may kan ni tatang mo. Dayta ti agpayso manang Emmy. Nang rugi ti panagbalin ko akamang ti makakanigid a grupo, sipod pa'y kaubing ko. Agsipod ta ti si bubukal a pamilya, kat addaan iti naunag a koneksyon iti dayta a grupo. Impagarup ko iti damo no ti igam, wano paltog ti ama ken kabsat ko, kat pang salaknib da iti pamilyami, wano pang salaknib da kanyak. Ngam saan, taagpaigayam kadagiti kadaraan a soldado nga iso ti kangrunaan nga intanem da iti isip ko a kabusor. Iti edad ko asa nga 15 manang simurot akon iti gerilyang hukbong bayan. Tapno tong palag ti sinapataak iti grupo. Daytamot la ti makagapo no apay nga awan adal kumanang. Takas iti nakonakon, nang rugi pa'y iti kinaubing ko ti panagbalin ti si bubukal a pamilyak, akamang ti makakanigid a grupo. Iti isusurot ko iti gerilyang hukbong bayan iti kabambantayan, na amamok ni Lenlen. May sa kolehyala manipod syudad ti Manila. Nadlaw ko ang nasirib ni Lenlen. Malaksid iti dayta, napintas pa'y ken naturad. Iso na laos ti panangidayaw ko kankwana, taga po iti kinaturad na, ad-adda pinili natin nagbalin aparte ti grupo, iti laksid ti kaadda ti kabailanda iti biyag. Nagbalin kami nga rod anasingad kanilenlen, manang Emmy. Di kamatlag taga rin, JR. Basa mo ati, pagpabasakan ka. Kuha nga min, Lenlen. Amukon, di mo amo tagbasa? Talaga saan? Sa anak nga min na nakaadal. Sa nakaskin ka, madlawa di adal ka. Nasirib. Kang runante amin, naturad ka. Pag ko naman naturadak, no saan ka naturad? Awan ka kumayta dito kabambantayan. Nang runak at madlaw iti langam nga da kabagilan ti pamilyam. Adda bukod tayo arason, no apay nga da tayo ita dito, JR. Sa bagay, husto ka dita, Lenlen. Siyak, adda ak dito'y. Tamalaksin niya awan adal ko. O bingak pa'y langan. Kamangan da ito a grupo ti si bubukol a pamilyak. Kastagayam. Wen, Lenlen. Dito tagpaiso. Isa maawatan na kuma, no diya ka mo tagbasa. Maawatan ka. Apay kit di nasaan. Isa di kagdanag. Siyak ti mangisurukan ka. Ha? Agpaiso, Lenlen? JR. Masapo la makasursuro ka nga agbasa kan agsurat, tamaaramat mo dayta para iti ilablaban tayo nga ideolohiya.
Agyaman ak numaanusan nak nga isuro, Lenlen. Apay kit di na saan. Nasingad tay ti tunggal maysa. Katangay siyak tinakaadal nga uray kaskasano. Masapol nga rod nga ibinglay ko tinaadal ko kada kayo kakadwak. Nang runakan ka, JR. Nadaras ka nakasursuro, JR. Do alawas pa lang ngay sursuro ko ngagsurat kan agbasa. Ita, makunak ang nalaing kan. Saan mad, Lenlen? Saan man, JR? Talaga nalaing kan ngagsurat kan agbasa. Isa maragsakan na kunay, ta saan anasayang ti panangisurok kan ka. Agyaman ak kan ka, Lenlen. Mabayinak namin na saan na makasursuro. Tandikat masayang ti oras mo. Iso ngayon ka gumakti nakasursuro. Ita, uray na mako na abasit laang ti amom. Mamati aka maaramat mo dayta nang runa iti misyon tayo. Katsikati makagapo, Lenlen. Agyaman akmanin kan ka. Awan anya man na ko nakmat. Sapay la ko ma. Ta saan adi talaang nga agpatingga ti amin. Ika gumam-ama na yun ang dagiti na isurukan ka. Di kagdanag. Alaga akas ta teramidak, Lenlen. Sige panawan ka pa'y laang dito ay. Mabit lang, Lenlen. Oh, abay JR. Ada ka di pa ibagam kanyak? Awan? Awanin, Lenlen. No kasta nga rod, panawan ka pa'y laang dito ay. Nakapimpinta sa talaga ni Lenlen. Saan nakla nga sinuruan na maadaan iti basit ni edukasyon? Sinuruan nakpay nga agayat. Kat bayat abo may bayag ti panagkat kadwami di ti bantay. Umad-adalam mat nga umad-adalam ti panagayat ko kuana. Isa ang masapol nga gurno nga kitikirat ti paginakam. Tap na maipod no kung tiriknak para kan kuana. Daw at agi-uray ko. Awanin ti makalapad pa kanyak. Talagang ipudnok itan ti panagayat ko ni Lenlen. Ayan nga ta ni Lenlen. Itay pa asap sa pulak ng tiyakpat lang makitan. Ada nga ta meeting da kadagiti komandara kakadwami diti kota. Awan mo tinaydanon kada kami nga damiti. Isa pa nagkunak. At dalangit aglawlaw ti kuta ni Lenlen. Sa pulak tapno makasaritak. Masapol ang maipudnukon kan kuha ti panagayat ko. Talaga adjakon mailimod pa'y tinalaw sa panagayat ko kan kuha na. Iso sa pulak. Dayjagahan ni Lenlen. Kunak tumot nga dalangit aglawlaw ti kuta tayo ayatak. Asit gak tapno makasaritak. Masapol ang may pudnukon kan kuha na ti amin. Ada kalagayam dito, Lenlen. Itay pesap sa pulan ka. Lenlen, okay ka kadilaan? Lenlen. Apay nga takas to itilangan ni Lenlen. Apay ang nakamot talang matlatan. Madlaw ka dagiti mata na kaslad da kabutang na. Lenlen, okay ka kadilaan? Lenlen. Apay nga saan nagsawa pulos? Anya nga tanti mapaspasamak kan kuha na. Apay ang nakamot talang matlatan ni Lenlen.
dua alawas itan manipod nadlaw ko ti kalata pa nagbaliw ti tigtig na ni Lenlen. Ngamit naglabas na agmalam. Jack pulos nakita ni Lenlen. Ayan na nga ta. Apay Jack pulos nakita. Sa dino nga ta tinapanan na. Tangay nakaturugan dagiti kakadwami dito kuta. Masapol nga agtignayak. Ikagumaka sa pulan ni Lenlen. Masapol ang maamwak na niya ti mapaspasamak kan kuana. Dandan ninasawar ko amin ng pasat ti kutami. Apay nga tangay. Ha? Anya day jay? Adda tao iti day tabanda. Amok na asino. Amang ano kabusor mat. Salag ita. Isong ori kaskas ano. Maaninag ko taglawlaw. Tita ti pagtaodan tinangag ko itay ng asog. Dito yung nagpwesto. Asino nga babain iti sa lagabulan. Maaninag ko ti kada ti tao dita. Kasla dadakas nga aramidan na. Jack laki dagbidot. Talaga sa bali tar aramidan ta asino man nga dita. Agpaliwak lang dito eh. Masapul ang maamwak noon niya ti mapaspasamak. Inan-anusak ti nagpaliiw iti daydi agundaway manang Emmy. Kat nalaos ti panakaklaat ko iti naimatangak. Maysa kadagiti commander mi tinaalingag ko anagasog. Kat tigapuna gungundawayan na ni Lenlen. Kayat ko ti agtignay idi tapno matulungak ti babae nga ay ayatek. Akadagiti agundaway kat madlaw nga awanan apulos ti gaway na. Kan kayarigan na pa yan nga awanan biyag na. Ngam awan ti maramidak manang, taamo ka sigurado ang may sagmakak iti kanito, amakadlaw ti commander mi, nga adda aklagayam iti asidag amang palpaliiw iti kinaayop nga aramidan na. Katyad adda nakaalinggagat manang, iso tinaduktalak, asaan lagayam nga agmay may sa ti commander a nagpapas kanilenlen no di kat taluda. Kalpasan ti kinaayop nga inaramid da, naalingag ko ti panggap da apan ang idispatcha kanilenlen. Ngam tinang patibker iti pakinakam ko, iso tinangag ko apan nagasog kan panagpakaasi ni Lenlen. Si bibiyag paylaeng ti babae nga ay ayatek. Katangay nangag ko ti amin apanggap dagiti awanan bain. Nagbaligi ak anangakop iti kayarigan nan bangkay abagi ni Lenlen, manipod iti adalem met basit aderraas anang itin nagandaken kuana. Gapota kabisadok ti lugar nga ayan mi idi, diyako nagpangadwaan ng iturong ni Lenlen iti detachment dagiti soldado. Diyakon pinanunot pay nga ang mga noan niya ti mapasamak kada kami. Ta detachment kat nga rod dagiti imbilang mi akabusor ti nagkamangak. Ngem sungani tinamnamaek tinapasamak manang. Taapaman anakita na kami ti babae a soldado, kastuyan tinapasamak.
Day titi ula sa pangbalkot mo iti lamo-lamo akadwam. Oh, Agyaman ak unay. Santos, ano't mapaspasamak dito eh. kasapulan dati tulong. Mapit lang. Madlaw ka mang dagiti ti grupo nga ano pan tayo. Uwan, nga masapul dati tulong. Ala, siya kundi mang sakro iti babae. Masapol ang may sarag adago city quarters. Tapno mataming nga umuna. Sakbaya may panitikasit gan ng ospital. Siyak mo tanti makaamo iti kadwana. Nalaos ti bannog na. Iso asigurado ang mabisin da ito'y. Nasken ang maasikaso da nga agpadpada. Itatanapakan ka na kainanakan, masapol mi ti statement mo. Lugar dagiti makanigid a grupo ti sakupan ti banbantayan ti detachment mi. Iso nga ibagam ti agpaiso. Kakadwayo ti grupo nga ano pon mi, saan ka di? Jack Ilibak? Mamati ak nagsasao ka iti podno. Iso nga ita, kayat ko amaamuan no anya tinapasamak iti kadwam a babae. Kinundawayan dagiti commander mi. Anya? Kadwami matlang iti grupo ni Lenlen. Taga syudad ti Manila. Ngam pinaboy dagiti kakadwami. Dagiti commander mi. Ala, isalaysay mo kanyak ti amin. Masapol ang maamuan mi ti amin a detalye, tapno maaramid ti rumban. Ni Lenlen, ayan na. Di kagdanag, tamatamtaming ti gayem mo. Asikaswanda kayo. Medyo delikado ti kasasaad ti gayem mo. Ngam aramidan mi ti amin tapno maispal. Iso akayat ko nga ikarim kada kami. Anakasagana ka nga agbalin a saksi kontra kadagiti konam a komanderyo anang gundaway iti gayem mo. Lenlen, lumaban ka. Di ka ko masumuko. Pangasim. Adak lang iti sibay mo. Saan ka panawan? Di ka agdanag tanatalgad Pudno nga data itatisidong dagitim bilang tayo akabusor. Yung panagriknak. Nataltalgad ta nga amang dito'y. Nga medyo kuta tayo. Ngayan dagiti nang idadanaskan ka. Pakawanan na Lenlen. Tadi ka na tulungan na pulos. Awan tinaramidak. No di tinang saksi ti kinaayop nga inaramidakan ka. Di ka pulos na tulungan. Awan man latip. Naramidak para kan ka. Diyak man na pulos. Ano ti mapaspasamak? Lenlen! Lenlen! Tulong! Tulungan na kami! Kumusta ang tigayam ko? Kumusta ni Lenlen? Pang-aasim, ibagam kanyak na kumusta ni Lenlen. Anyan tinapasamak kan ko, ana? Lading itak. Ngam, saanan ang nakalasat tigayam mo? Anya? Lenlen?
Nakarungamin dagiti donor as sinagrap na. Malaksid iti napagtang na. Nakarupay a donor ti sinagrap ti ulo na. Nalabit ana itupa iti bato idi ko na mga intinag da iti daraas ang nangalawang kankwan. Len, ang tinapasamak kan ka. Una yan. Iti kastoy ang napasamak. Kasapulan mi ti si bubukal ako operasyon mo. Iti kasta, madusa dagiti nang idadanas iti gayem mo. Manamnama mi kaditi ka operasyon mo. Juan, magitinulong ka na kayo. Diyak langit dito lukasan na madusa dagiti nang idadanas ka ni Len. Nas ka na madusa na. Nas ka nunay. Saan a kinabaalan ni Lenlen ti sinagrap naman ng Emmy kat inlaylayon nan ti pimusay. May isa nga aldaw kalpasan a pimusay ni Lenlen, si mangpet iti detachment dagiti dadakkel na a naggapupay iti Manila. Napalalo ti panagsangit dagiti naganak na, kat kinid daw da kadagiti soldado a maipaayan ko maiti hustisya ti ipupusay ti anak da. Iso nga uray pa'y napalalo ti buteng ko idi, nga amangan no subyandak dagiti commander mi anang idadanas ka ni Lenlen, inaramid ko nga inspirasyon ti panagarubos ti luwa dagiti naganak na, tapno agbalinak a testigo kontra iti kinaayop dagiti commander mi. Iti udi naman ng Emmy, saan man ang naibalod dagiti nang idadanas ka ni Lenlen, gapo iti agtultuloy a panagliblibas da, duamot kadakwada tinapapatay iti engkwentro kontra kadagiti militar. Syakmat manang sa anak anabalod, no di kat impaayan nak ti gobyerno iti gundaway ang mga barwanan, iso ana isarungak dito'y tawi-tawi, taagpapaayak kas tagaluto para kadagiti soldado. Agtawanak itan iti 30, kat addamoten bukod ko a pamilya, ngam addaak paylaeng iti sidong dagiti soldado. Nannanamag ti gundaway nga impaay ti gobyerno kadagiti kaskanyak, asigod akameng ti makakanigid a grupo a nakasagana a mga barwanan. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, JR. JR, pagayam ko, nasalimuot tinagbalin apadas mo. Nang runa ti paset, anakarik na ka iti ayat. Tatalagamat anakaaling gagat tinapagteng ti babae nga inayat mo. Ngamaan niya nga rod, talaga kasta. Tinapatag, naduktalam ti pudno nga awan tinasaya at nga itden dagiti makakanigid a grupo. No dikat isuda pa'y ti sigurado amang isagmak kan mangdadael iti masakbayam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos, ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo.